Nadam u nam, chong kadam e na. Tunia hi mi khat kamesa di, ka kol chu hena na. Ka kol chu hena ka khon ga kichom kati, chi ka khon. Ka khon. Kap jong um e na, hijongle kho poi. Tua hi ka china jouse a, min na kilopi e. Na kilo hon mong mong e tin na. Ka kilopi mong mong ham, ka kilopi mong mong ham, kei jong. Ka lung adong dan ka hethem thei mong mong kahi na. Hijeh chun, loi le pai te ho Facebook, Instagram, loi le pai te ho khatvei. Comment a, ka kilo hon jong, ka kilo hon ne, ne hin tina. Na kilo hon jong le, na kilo hon poi hoi la, na hoi mong mong to. Hina ti ti ha? No, no, to ni na. Min. Hinge nu kei kei kol chu he. He nu lang liam kol chu he tin na kei kei. Aban le, Facebook, Instagram, YouTube, na bon vin. Na kilo hon le, na kilo hon ne, na kilo hon le, na kilo hon poi. Nin ti vo, amia ka vesa ni o. Tua hi, amia ka vesa de, ka jolpa hi. Avom lai chu ka kilo di tua hi. Delhi a lha ka um doh le na. Hung kang doh kha hi, ka ti lou le, avom lai chu ka kilo na. Hin via vo le, ka kilo na. Ai, double door ti ji ve min kilo. Double danger. Tong kilo khun na. Ka chi leo sia, Thangmi sori ti ve kei jong. Ka kilo va bu guys, nin comment na nin bol vo na. Comment ai lou le, comment kan sim han ding na jo. No na sim na chu na. Yeah. Tong ka sim di ho. Hijeh chun, ka kilo hon le, ka kilo, na kilo nen ti no. Ka jolpa hi, ama hi nya ngailu nen. Ama ki hoi pon, a u te hon jong. Ka kilo behseh jong, ka min ama chu, a chom le na. Side ko lang le lam ka lang ta bang a ki kam ha, ka min chu hi bang. Ai bang a mi lang a kilo ja chu jol ka kito ngailu jal a na. Ama jal a hi a u nao te ka hi lungset a jing na. Tunin ka jolpa jong, Delhi a pat a hung don a. Tunin, i hung visit in, ama chang kita chu ka hung na jo. Ka hung kitho tha ka visit pei pei hi. Ye. Ba mi o. Come on, guys. Mamin len. Vaniao, Kimsi, comment tao. Yeah. Chachoi. Chachoi. Ko jo. Tunia hi, a o ka ja sa ding hi na, a o ka sial ding hi. Ka jolpa hi. Ka kipa chang hi ma, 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 tham ka na sang e. Ki bu la.